Aphuru to gotrang phuru norok tongwi tongo hwnwi khwnakha, khitar jakharok hwnwi, khitar jakharok hwnwi khwnakha. Bahai tam tong, tam tongma chama de haino khitar bwpte hai khe khitar jakha. Chwng do borok achomsa o rally khaiya diba, hwnkhe rally khaiya habwi phailaikha yang o hwnwi khare hwnkhe oro chwrai masa tongo. Bike saka achukjak se, bike saka da achuk, bono bike saka achuk tongma nuhur hwnkhe, ulo khe uaisano phailai hano bono bulai tongo do, hwnkhe chwng abo nasik tonglaikha do, oro tin jona khaiwi, amse uaisano kok video khaio hwnwi je uaisano chaka bai, omo hai chaka, takhon tongkho gate o, khitar rok hwnba se mwkhang rogo se nangkha. Nong sako na nangkha? Ha? Nong sako na? Nama kha nangliya, chwng kati kha ta, hwnkhe nangtwi sankha. Nong nobo khitar twi wngkha ta? Chwng nono khitaro khitarna hwnwi khe, pura uaisano chini gana twino it kwlai khe, i takhuna chini nogo gate. Gamon twino tam sana muchung sadi. Borok mane tamo tomong tamo hani obtwi rok hwnwi hino chwngno. O bwrwi barai ta phiyok di, nungo o nok rok soktwi khibnai hinwi. Nok, o nok rok no sogwi khibnai bwrwi. Amkhe ki Tipra Motha ni borok da na TPF ni borok rok? TPF ni da. Je rally khainai phainai rok ta? Rally khainai phainai rok bo hino bar khe hai khibna sijak hai. Hwnkhe obo raisa mani khe bobtwi khe raisa ka. Puila norok to oro se naharwi tongna. Mane borok yang ai hwnwi phailaikhe chwng tamo nogo tongmani no tamo hwnwi nailaikha. Hwnkhe nailaimani ha bwrwi bara khe bulai tonglai wngkha ba chwngbo nahar tonglaijak, nahar tonglai. Sabono bui tong? Student masa cricket thwng tong phu ading sawa borok ta hwnkhe jo wngkha NIT ni pha borok hwnkhe cricket thwngwi tongo wngkha. Hwnkhe chini oro khar haikhe a wngkha bo a bujaknai borok bo. Hwnkhe chwng borok bujakmani no nahar tonglaimani ta. Mane abo, mane a kok banglaimani kunu Tipra Motha bai IPFT ni, TPF ni kunu kok ya na? Mane TPF rok chopro bo ahai se na? Kunu IPF, Tipra Motha ro kunu yak kwrwi. Ahai da nini kok, norokni kok hwnkhe? Chwng khe to, chwng ba amtwi do ta, chwng kunu ya, hani se nahar tongo chwng, borok tamo dorkar ba chwngno hani khitarnani bwrwi barai ta phiyok di hwnwi. Hani se khitar rok chwng bo, khitar rok bo kiri ma khalai khe ta. Okay, okay. Phaiwi tongphai phuru khe oro bachai nahalai tonglaio dol khe. Hwnkhe borok teisa phirogwi thangkha, o odek jora thangwi teisa phirogwi hapaikha. Hai phaiwi borok guru guru khachigwi manwi khosa lai jahai budu badak wnglai tongkha, tong ma kharnai bile. Hwnkhe bui khe ki salaio je Tipra Motha khailaio, Tipra Motha o jaga ADC hapang dokhol khaima bai Tipra Motha hwnwi borok dus Abo amo borok no thosi dus bero. Bongni Tipra Mothani kuno dus kwrwi aro chwng. Hwnkhe samni dus omo? Bongni dus ta, Patal Kanya songni dus ta. Borok tei omo hai khe atomsa phaiwi rang bo kwrwi kha, bongni khelani rang aro berai tongbaima ta. Rang bwswk tongmani onumanik? Onumanik to 24,000 rok hinwi sao borok. Hwnkhe abo maliya, mobile charta maliya.